Iskay kaj Samuel uj t'aqapi ñawirisun. Iskay kaj Samuel uj t'aqamantapacha. Saúl wañusqanmanta qhepata Davidqa amalecitasta atipaytawan kuterqa Siclag llajtaman, chaypitaj iskay p'unchaykunata qheparikorqa. Chay minchhantin Saulpa jarananmanta chayamorqa uj runa llik'isqa p'achayoj, umanta jallp'awan qhalliykusqa. David kasharqa chayman chayamuspa k'umuykukorqa umanta pampaman chayachinankama. Davidtaj tapurerqa: Maymantataj jamusankiri? nispa. Chay runataj kuticherqa: Israelitaspa jarankumanta ayqekamusani, nispa. Davidtaj tapullarqataj: Willariway ari, imatataj tiyanri? nispa. Chay runataj kuticherqa: Israelita soldados maqanakunamanta ayqekorqanku, ashkhastaj wañuchisqa karqanku. Saúl jinataj churin Jonatanpis wañupullarqankutaj. Chantá David chay willayta apamoj runata tapurerqa: Imaynapitaj yachanki Saulwan churin Jonatanwan wañusqankuta? nispa. Chay runataj kuticherqa: Mana rinallamanta Gilboa orqoman wicharerqani, chaypitaj rikorqani Saulta lanzanpi atiykusqata. Chaypachapunitaj enemigosninmanta carretaspi maqanakojkuna jinataj caballospi maqanakojkunapis payta taripaykusharqankuña. Chantá wasaman qhawarikamuspa wajyamuwarqa. Ñoqataj chimpaspa taporqani: Imatataj munashanki? nispa. Pay tapuwarqa pichus kasqayta, ñoqataj nerqani amalecita runa kasqayta. Chaymanta mañawarqa payman qayllaykuspa ujkama tukurpachinayta, ñak'ariypi kaspa mana wañuyta atisqanrayku. Ajinaqa payman qayllaykuspa tukurpacherqani, manaña kawsananpaj jinachu kasqanrayku. Chaymantataj pilluta orqhoytawan umanta, makinmantataj brazaletanta qanmantaj apamorqayki, wiraqochiy, nispa. Chayta uyarispa Davidwan soldadosninpiwan sinch'ita llakikusharqanku, p'achasninkuta llik'irakorqanku, jinaspataj waqarqanku, llakikorqankutaj Saulwan churin Jonatanwan wañupusqanmanta. Ajinallatataj Tata Diospa soldadosnin israelitas wañuchinaku maqanakupi atipachikusqankumanta. Chantá inti yaykunankama mana imata mikhorqankuchu. Kaykama ñawirisun. Munayku askha runas jamunankuta palabrata uyarinankupaj y k'acha graciata taripanankupaj. Kunan ñawirinchis kay palabrata, kaypi nin Saúl wañusqanmanta, kaypi nisan Saulpaj wañuyninmanta, Dios nisqa, Dios ajllasqa Davidta rey kananpaj. Jinapi Saulqa munarqa wañuchiyta Davidta. Tukukuyninpitaj Saúl reypi tukun. Ñoqanchis Bibliata qhawarinchis chayqa Saúl Saúl wañusqanmanta Saúl wañuchiy munarqa Davidta pay rey kasqanrayku mana Dios kikinchu payqa yuyaykachaj Davidpata karqa feynin Diospi, chantapis Dios nerqa payta ajllasqa rey kananpaj y chay jatun maqanakupitaj Saulqa wañun. Tukuypata kawsayninchis uj jina kasan, jinapis qankuna ñawirinkichis mosoj ñawpa testamentota chayqa allin kasan. Ujqa mana uj p'unchaypi tukuy librota ñawiriy atinchu askha paginasniyoj, askha qhelqayoj kasqanrayku. Iskay kuti ñawirispa, kinsa kuti ñawirispa, phisqa kuti ñawirispa, phisqa kutipi ujqa imachus kashan Bibliapi chayta rejsiy atin. Chunka kutita ñawirin, iskay chunka kutita ñawirin chayqa, chaypi atin qhawayta Diospa sonqonta. Ñuqanchis kay kawsaypi kawsanchis chayqa, ñuqa munani munani tariyta qolqeta allin rinawanta munani, chay munaylla kapuwanchis, pero kaypi sumajmanta ima llojsisan. Pitaj internakun onqosqa kaspari? Onqosqa kay munaspa? Kanchu ñuqanchis ukhupi pipis onqosqa kayta munajqa? Tukuy kayqa Diospaj munayninman jina kashan. Qankuna kawsayniykichispi astawan Diospaj palabraman qayllaykunkichis chayqa, tukuy ima ruwasqaykichispi allinyasan, jinapis manchay bendecisqa kawsay kashan. Diosmanta karunchakunki chayqa cultoman jamuy, iglesiaman jamuy, pastorpa sermonninta uyarinkichis kanpis, uyarispapis kay sermonta uyarispa qankuna sonqoykichis ujlla ruwakun chantapis qayllaykun Diospa kawsayninman chayqa mana cuenta qokuspa qankuna Diospaj sonqonman jina kuykachankichis, Dioswan khuska kuykachankichis, jinamanta qankuna bendición taripankichis. Qhawarisun kay pastor Saulpi. Saulpi tiyan ashkha pastores mana tukuychu kikin kanku, mana kikin yuyay atinkuchu. Wakin pastores ninku juchasapa kasqankuta, wakinkunataj cheqan kasqankuta. Pichus nin justos kasqankuta mana paykuna mana juchachasqankuraykuchu juchachakorqanku, pero Bibliata ñawirispa, ñawirispa, jina ñawirisaspa juchasninchis juchasninchisrayku Jesucristo wañun crucificasqa, jinamanta juchasninchis pampachasqa kashan, chayrayku manaña juchanchis kanchu. Jinapis mana Jesusman rejsin chayqa, ah juchasapa kani, juchachakuni jinata orasanku. Runasqa kay libroqa uj jina waj librosman tukuypata tiyan tukuy imaymana t'ukuykunas. Kay Bibliaqa manchay uj kuti iskay kuti ñawirispa mana entiendey atinchischu, pero pisimanta pisi ñawirispa jinamanta sonqonchis Bibliaman qayllaykun, jinamanta Diosman qayllanchis. Jina kashan chayqa qankunaj kawsayniykichispi ñawirispa, ñawirispa, ñawirispa jinamanta Diospa sonqonta qhawankichis. Qankuna sonqoykichis Diosman qayllaykun chayqa ñoqa 13 14 watayoj kashaspa juchasniy pampachani. Chay ratopi ñoqa juch'uy kashaspa sach'a urapi kasharqani, runa masisniywan kaki manzana mikhoj kani, ñoqa ashkha juchachakoj kani, ashkha juchasniy karqa. Munarqani juchasniyta pampachayta, iglesiapi ñoqata yachachiwaj kanku, ah jucha pampachanapajqa juchasniy pampachay Señor nispa, jina ñoqa tiyaj kani. Jinapi Bibliata ñawirisaspa cheqatapuni juchasniyqa pampachasqaña kasqa. Ñoqaqa juchasniy pampachasqa kananta mañaj kani juchasniy kasqanrayku. Jesús wañuspa juchasniymanta juchasniyqa pagasqaña karqa, ñoqa perdonasqaña kasqani, mana kayta yachaspa, mana kay palabrata jap'iy atispa sonqoypi ñoqa nej kani juchayoj kasqayta. Jinapi iglesiaman jamuspa ñoqa juchasapa karqani. Jinapis justificasqa karqani Señorpa llawarninwan. Jinata nisanku runasqa. Jinapis kunan p'unchaypi runas nisanku iglesiaman pastores ima y ashkhas nisanku juchayoj kasqankuta. Pastores wakin runas chayqa mana juch'uy runa kaychu. Señor Jesusqa wañun juchasninchisrayku. Jina nispaqa ñoqanchis saruykachasunmanpis sutinta jina kasan. Jesús wañun cruz patapi juchasninchista pampachananpaj, chay qhelqasqa kasan tukuy juchanchisña pampachasqa kasqanta, jinapis juchayojpuni kashanchis. Mana chayqa humildeschu kashanchis Señorpa ñawpaqenpi, ñoqanchis Diospa contranpi churakushanchis. Juchallikusunmanchu munasqanchisman jina? Mana pipis ninchu juchallikunanchista munasqanchisman jina juchallikorqanchis jinapis Señor Jesusqa wañun crucificasqa juchasninchisrayku. Juchasninchis juchasninchistaqa pay pagarpayña jinamanta juchasninchis pampachasqaña kashanku. Jinapis kunan p'unchay ashkha runas nisanku Señor juchasniyta pampachay nispa. Jaqay Jaqay tiempo, Señor, Señor, pampachay juchasniyta. Paykunaqa humildes kaspa jinanku, pero Señor Jesús nin, juchasniykita pampachaniña. Juchasniykirayku ñuqa crucificasqa kani, llawarniyta t'aqani, ari ñuqa sepulcroman rini. Imaynamantataq qan ninki juchayuq kasqaykitari? Jinata yuyarisllapa, t'ukuyqa uj jina kasan, mana palabrata Bibliamanta riqsinkuchu. Ñuqa juch'iy kasaspa iglesiaman riq kani. Jinamanta juchasniy pampachasqa kananta mañaq kani, jinatapis riq kayku mikhuq cerezota. Jinata tiyaq kayku jinamanta. Bibliata ñawirispa. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqanchisqa juchallikurqanchis. Jinapis Señor Jesusqa wañun juchasninchisrayku. Diospa graciannejta mana ima ruwaspa Dios niwanchis justos kasqanchista. Mana ñuqa juchasapa kani, ñuqa llullakuni, ñuqa suwakurqani, jinapis askha kutita juchallikuni, ñuqa chayta sumaq yachani. Chayrayku Señor Jesús wañun crucificasqa chay juchasta pampachananpaq. Señor Jesusqa crucificakuspa, mana payqa crucificakunchu juchasnirayku, mana chayqa juchasninchisrayku payqa wañun. Chayrayku Jesús crucificasqa wañuspa tukusqaña nerqa. Tukusqaña. Ima niyta munan? Imarayku pay kay jallp'aman jamurqa? Juchasninchisrayku jamun, wañun, crucificasqa, jinamanta tukuy runaspata juchasninta pampachan. Millay juchapis kachun, tukuy chay juchasta pampachan. Chay Diospa munayninta junt'ananpaq Jesusqa ruwarqa. Señor Jesusqa wañun crucificasqa. Imarayku pay wañun? Ñuqanchisrayku juchasninchisnejta payqa wañun. Kay cheqata tukuy wawas kay pachamanta yachanku. Jesús wañun juchasninchisrayku, juchasninchisqa pampachasqaña kasan. Pampachasqaña kasan. Señor Jesusqa wañun crucificasqa. Ay, ujta nisan juchasniy tiyan, si juchasniyta pampachay nispa nisanku, mana chayqa humilde kaychu kasan. Qhasipachu Jesús wañun? Bibliapiqa tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Redención nejta Cristo Jesuspi. Jesucristo juchasninchisrayku pay remisionta quwanchis qhasillamanta wañun juchasninchisrayku, chayrayku ñuqanchisqa justificasqa kanchis. Bibliapi jinamanta parlasan. Ñuqa juch'uy kasaspa iglesiaman riq kani y tukuytaq niwaq kanku iglesiapi, waj runaj chajramanta kaki mikhuni juchasniyta papacha, qayna rimunarqani ma rinichus ima sajrasta ruwani, tukuy chayta pampachay Señor nispa niq kani. Ñuqa chayrayku iglesiaman riq kani. Ñuqa runaj chajraman yaykuspa ujtaq jamuspa jinata correykachisllapa, paykunataq llamiriq kanku chuqa kanku, llamiriq chuqa kanku, ñuqataq ma jinatachu ruwaq kani. Ñuqaqa pallaq kani iskayta y ñak'ayta apaspa chayta mikhuq kani. Kaypi sumaqmantapuni mayqintaq kaq? Astawan mana allin chay poqoyta mikhuspa uj chajrata saruykachan chayqa mana chayqa allinchu. Ñuqa suwakuq kani pero manchay k'acha kaq kani, mana saruykachaqchu kani chajrataqa. Uj kuti ñuqa Diosta waturqani, Señor, juchayqa pisiyanchu jinata suwakuni chayqa? Ujinatataq suwakuq kani wakinkunamantaqa. Pero Diospa ñawpaqinpi kikillantaq karqa, kikillantataq suwasarqani. Ñawiriq kani, uj kutita, iskay kutita, kinsa kutita. Chunka kutita, 20 kutita, kaypi sumajmantapuni lluqsin. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay sumajmantapuni kasan. Ñuqaqa chiqatapuni juchallikuni. Jinapis redención Cristo Jesusnejta Jesús remisión qowanchis. Chayrayku Diospa graciannejta mana imata mañaspa ñuqanchisqa manaña juchasapachu kanchis, justos kanchis. Dios nin justos kasqanchista. Justos kanchis, Dios niwanchis justos kasqanchista. Runa masis uj juchayuq kayqa chay hatun yuyakunapaqchu mana chayqa hatun yachakunapaqchu mana allinchu chayqa kasan. Kunan p'unchaypi askha rishanku iglesiaman kanpis. Kay kasi tukuy yachanku Jesús wañusqanta juchasninchisrayku, Jesús wañun juchasninchisrayku. Chiqatapuni Jesusqa imarayku pay wañun? Mana payqa wañunanchu karqa, imarayku wañun? Chiqatapuni may importanchemantachus qankuna t'ukurinkichis chayqa Jesusqa juchasninchisrayku wañun. ¿Entiendenkichischu chay? Payqa juchasninchisrayku wañun. Payqa pagan juchasninchismanta chayrayku ñuqanchis manaña juchayuqchu kanchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta munasqas. Kunan p'unchaypi pichus nisan juchayuq kasqanta chayta sumaq t'ukurinaykichis tiyan. Jesús wañun cruzpi juchasniykirayku mana ima juchatapis saqenñachu, astawan yuraj rit'imantapis saqewanchis. Chaypi creenchis. Mana kacharichisqachu kanchis juchamanta ni qori ni qullqirayku chayqa chinkarin. Tata Dios Santo llawarnin nejta chay Cordero nejta ñuqanchis redencionta taripanchis. Jinamanta juchamanta kacharichisqa kanchis, juchamanta kacharichisqa kanchis. Señor Jesusqa juchasniyta pampachan. Tukuy chayta khuska takirisun. Aleluya. Llawarninnejta ñuqanchis taripanchis redencionta. Sumaq takinkichis kay takiytay. Askha runas jinanta takirisanku. Chantapis nisanku, Señor kay juchasapata perdonay nispa. Dios mana kaytaqa discernir atinchu. Nichu atinman chiqatapuni Señor Jesús llawarninnejta cruzpi juchasninchisqa pampachasqa llimphuchasqa kasan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Dios niwanchis qan chiqan runa kanki, juchasniykiqa pampachasqaña. Qanqa santo kanki, qanqa llimphu kanki. Señor ñuqa juchasapa kani. Imaynatachus Dios kasqanki jina ninchis chayqa, ñuqapis qallariynipi jina karqani. Ñuqanchis juchayuq kani nisun chayqa, qhasipaschu Señor wañun? Mamayqa payqa campopi tiyakuqqa chaypi salón de cultota chaypi ruwaspa payqa iglesiaman Jamuyta qallarerqa. Mamayqa sapa wawa karqa, abueloyqa mamallayta mamallay kapusqa paypajqa. Mamay wañupuspa tukuy ima chinkaripurqanku tataypata, mamaypata ayllun chinkarerqa mana karqachu. Uj kuti ñuqa yuyakuni risqayta. Mamayqa ñuqaykuwan tiyaq y Corea guerrapi chay refugiomanta kutirimuspa paytataq mana allin kaspa bañoman rispa nerqa mana allinchu kasani nispa chanta q'ayantintaq mamayqa wañuporqa. Mana yachaykuchu ima unquyniyuqchus kasqanta mamaypata mana karqachu ni qullqinpis hospitalman rinanpaq. Tataytaq ñuqayku wiñasaqtiyku Unqusqa kasharqa hermanoywan hospitalman pusarqayku ma uj phisuyku karqachu doctortaj wasiman rerqa pay doctor karqa jaqay tiempopi bañonpi ashkha aka karqa tataytaj baldeta apaspa chay akata astarqa y campopi chayta choqarqa chayta yakuwan mayllarpayaspa Doctortaj tuta jamuspa bañoman rerqa llimphu kasharqa. Pitaj kayta ruwanri? nispa watorqa. Ah, señor Park kayta ruwan campomanta jamuspa. Imarayku pay kayta ruwanri? nispa nerqa. Doctorpaj wasinpi jaqay Tatayqa askha ichhuta apaj, chaytataj patiopi saqej, chaytataj tatayqa simp'ayta qallarerqa. Ah, cambiasqa nisqa, wasiykimanta techonta cambiasun nispa nerqa. Doctortaj nerqa wiraqochi Park imarayku qan kaykunasta ruwaj jamunki wasiymanri nispa. Imarayku kayta qan ruwanki niway. Azul k'akaj waway unqusqa kashan mana qullqiyku kanchu nitaj hospitalmanpis apay atiykuchu munayman kayta yanapanawaykuta. Imaraykutaj kayta mana ñawpaj willawankichu kunanpacha apamuy wawaykita. Sullk'aytaj llawchu karqa. Jaqay tiempopi t'ukurej kayku mana payqa kawsananta kunanqa qanchis 70, 74, 75 watayoj kashan manchay kallpasapa kashan kunanqa chayrayku graciasta qoni Diosman. Chay doctorwan sumaj apanakoj kayku. Ñuqaqa mana unqusqachu kasharqani y wawqi masiyta unqusqa kasharqa doctor Parkman apaj kayku y doctortaj sumajta payta qhawarej. Japoneses ripojtinku chay campoqa paykuna karunchakojtinku japonesesqa cheqatapuni mana saqenkumanchu paykunaqa chay campota saqewarqayku. Chaypi chajray atej kayku. Chaypi tarpoj kayku ni chunka phisullatapis tarejchu kayku tatayqa wakin kuti uj bolsa arrozwan mercadoman rej chaywan rantej fosforota tukuy imita rantej mercadopi jinata jamoj payqa. Jina kawsakorqayku juch'uy kasaspa kawsayniypeqa manchayta ñoqa gracias qoni. Imarayku askha kutita ñoqa tatayman kay evangeliota predicayta munarqani tataykoqa. Manchayta payqa munakoj, manchay k'acha qhawaj runa masisninta. Runa masisninwan tinkuspa payqa machaj. Payqa mana Jesuspi creey atejchu. Cheqata pay yachaj mana creey atisqanta. Payqa ma Jesuspi creejchu. Tatay wañupusqamanta manchayta ñuqa gracias qurqani imarayku wawqi masiy uj tiyuy karqa Japonpi paypata askha qullqin karqa payqa negociota ruwasqa y panaytaq nisqa tiyo wasiyku mana allinchu kashan nichu qan yanapawaykuman pero tiyuyqa japones karqa mana quyta mana quykichismanchu nispa nerqa chanta imatataq nerqa astawan jamuy empresaykuman llank'aj qusqayki pagota mikhunatapis qusqayki. Japonpi jornalqa manchay ashkha karqa y uqa sumaj ganakuy atej jinamanta wawqi masiy Japonman rerqa niraj risaspa pay niwarqa ñuqa Japonman risajtiy qan tatanchista qhaway. Ñuqa cheqatapuni tatay qhaway munarqani jinamanta pisillamanta iglesiata qallariyku Degopi uj ch'usaj wasiyku karqa jinamanta tataykuta cuidaj kayku. Uj p'unchayri tataykuqa tatayku wajyamuwan unsuq tatan kaypichu kashan arí warmiywantaq chimparqayku chay ukhuman yaykuyku. Tatayqa chaypi winkusqa kasharqa jinamantapis sayari ñuqa yaykutiytaq payqa wa nispa nerqa jinamanta payqa askha yawarta arrojarpayarqa. Ñuqaykuqa manchayta mancharikuyku. Tataytaq t'ukurej kayku tatayqa tatanchis wañuponqa jinamanta manchay llakisqa kasharqayku chanta ñuqa wañupojtiy qanqa saqerpawankichu qanqa p'ampawanki mamaykej ladonpi pichus p'achalliwanqa wiraqochi Kim chay escuela llajtamanta mana paypata tatan kanchu ñuqataq payta juch'uy kashajtin qhawaj kani pichus p'achalliwanqa mana payqa millachikonqachu. Chayta niwarqa tatay. Tatay qan wañupunki chayqa qanqa janaj pachaman rinki imata ruwankiri payqa jinata samarqa. Paytaj kharkatispa nerqa ñuqa janaj pachaman riyta munani. Imaraykutaq payqa Jesuspi ma creey aterqachu? Tatayqa manchay k'achata runa masisninta qhawaj. Payqa runa masisninwan ujyaj. Mana payqa saqey aterqachu machanata. Paytaj nej wañupojtiy payqa suyaj chay horaspi ñuqa nej kani tatayta imantachus Jesús cruzpi wañusqanta chay wañuywantaj Jesuspata mana juchan karqachu kanpis pero juchasninchisrayku payqa wañun Jesús wañun crucificasqa y wañuyninwantaj juchasninchis pampachasqa. Chayta manchay tatayman willaj kani. Chay p'unchaypi chayta uyarispa tatayqa juchasninta pampachan. Juchasniy pampachasqa jinamanta kashan nispa nej. Manchay kusisqa ñuqa kasharqani tataytaj Degopi tiyasharqa pay wañuspa jina karqa kanpis. Ñoqayku tukurqayku jallp'anpi wañupunanpaj ambulanciapi pusarqayku. Payqa puñurpayarqa sayariytawantaj onqoj tatan nispa wajyawarqa qayna Degomanta jamunchis Sapa kuti jamuspa chaynejta pasaspa mana allinchu kaj kani, pero qayna jamuni allinta jamuni. Ñoqa graciasta qoni Diosman, qankuna nichu ñoqawan takiy atinkichis? Tatayqa takej. Waqaj kayku chayta qhawaspa, tukuy paqarinninpi takej kayku. Tataytaj Phisqa runa masisninta wajyarqa paykunata pusamuy nispa ñoqaykuta rerqayku mask'aj paykunata apamorqayku. Ñoqaqa kay llajtapi paqarikuni qankunaman graciasta qoykichis k'acha runa masi kapuwarqa chayrayku qankuna nejta ñoqa kusiypi karqani. Kunan ñoqaqa Ñoqa pisimanta ripusaj kaymanta, jinapis ñoqa taripani juchasniy pampachasqa kananta, chay waway chay Diospi creen chaypi qankunapis creeychis Diospi, waway chay Diospi creen, jinamanta janaj pachaman ripusun. Jinata nerqa tatayqa. Chanta ripusqanmanta qayna allinmanta jamuni takiychis himnosta nispa. Cheqatapuni tatay juchasnin pampachaytawan waj runapi tukorqa. Tatay wañupun chanta Mana waqay munarqanichu, jinapis ñoqa waqayniyta t'akarqani. Tatayqa janaj pachaman ripun juchasninta pampachaytawan. Ñoqa pastor jina kashani, kay especialidadniy. T'antayku uj 1600 cristianosta, ashkha pastoresta tantani kay pacha enteropi y juchasninku pampachananmanta chayta ñoqa paykunaman predicani Génesis, Levítico ñawirispa paykunaman ofrenda expiacionmanta, sacerdote juchallikun, congregación juchallikun, líderes tribumanta juchallikunku, imaynamantá juchasninku pampachanan tiyan, chay rikhurin chaypi. Biblia ukhupi uj cheqa tiyan kayqa manchay tesoro kashan. Ujmanta uj ñoqanchis kayta rejsinchis entiendenchis kanpis chayqa kawsayninchisqa qallarin kikinyayta Diospaj sonqonwan runa masis kusisqas ñoqanchis kanchis astawan sasa kashan ujina sonqonchis Diosmanta kashan chayqa kay jatun ch'ampa kashan chay ukhupi sumajmantapuni kashan kay juchamanta parlan. Askha kutita juchallikunchis, runaj chajraman yaykunchis kakita juchasninchikmanta perdón mañakunchis, Bibliata qhawaspa tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospaj jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqa yuyayniyman churani tukuy kay palabrata cheqatapuni, manchay k'acha kay palabra. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Señor Jesucristo wañun juchasninchisrayku. Gracias, chayman graciasta qospa Dios nejta ñoqanchis qhasillamanta justificasqa kanchis. Dios niwanchis cheqan runa kasqanchista, huchayuqchu kanchis manañachu? Huchallikunchis, imaynamantataq cheqan runas kasunman? Ari, Señor Jesús crucificasqa wañuspa, payqa castigota hap'in huchasniykirayku, huchasninchis hinamanta pampachasqa kasan. Cheqatapuni kayqa manaña chay kayrayku ñuqanchis huchasapaschu kanchis. Sut'itapuni Bibliapi niwanchis hanaq pachaman rinanchista. Kunan paqarinpi sayarinchis sut'iyayta Bibliata ñawirinchis. Y Bibliapi palabraqa kallpachawan manchay hatun gracia kay kashan. Kay Bibliapi iskay kaq Samuelpi qhawarinchis kaypi nin. Saúl wañupusqanmanta qhipata Davidqa amalecitasta atipaytawan kuterqa Siclag llajtaman chaypitaj iskay p'unchaykunata qheparikorqa. Chay minchantin Saulpa jaranmanta chayamorqa uj runa llik'isqa p'achayoj umanta jallp'awan qhalliykusqa. David kasharqa chayman pay chayamuspa k'umuykorqa umanta pampaman chayachinankama. Saulqa rey karqa pay guerraman rispa guerrapi wañun. Chayta willasarqa Davidman. Davidqa uj runallachu kanman chay ah wañupun allin paynejta mana ñuqa rey kay atinichu kunankama allin wañupusqan jinata niman karqa pero jinapis David watun imaynamanta qan yachanki Saúl wañusqantari paytaj uj takirin uj takiyta llakiywan payqa jinata Saulta yuyaykacharqa. Diosqa ajllasqa Davidta rey kananpaj, chaypitaj Saúl kasarqa, Davidta qhatiykachasqa karqa. Saúl wañusajtin Saúl wañusqamanta David reypi tukun. David qhatiykachasqa karqa, jinapis mana payqa Saulta rikorqañachu, jinapis payqa yuyaykachasqa waqarqa Saulrayku. Imatapis ruway munanchis munayninchisman jina, Saulqa wañusqa guerraman risqanrayku. Davidwan khuskachu kanman karqa chay allin kasanman karqa mana wañunmanchu karqa. Jinata t'ukurinchis ñuqanchis runa kasqanchisrayku. Jinapis Davidqa manchay llakisqa kasarqa Saúl wañusqanrayku waqaj waqasarqa. Enemigon karqa arí. Ñuqanchis kay kawsaypi kawsaspa kay jaqay kapuwanchis. Imataq kay sumaqmanta lluqsin? Ñuqanchis munanchis, ñuqanchis kusikunchis chayqa mana imapis. Kay palabra Génesispi, Éxodo, Levíticopi qallariyninpi ima cuenta qukunchischu jinapis ñawpa testamentota, mosoq testamentota uj kuti, iskay kuti, kinsa kuti, tawa kutita ñawirinchis, chunka kuti ñawirinchis, jina ñawirinchis chayqa Diospa sonqonta qhaway atinchis kaypi. Runa masis ñuqanchis chawpipi, pitaq ñuqanchis ukhumanta ma huchallikunchu? Ñuqanchis ukhumanta pitaq mana millay munayniyuq kanchu? Pitaq llullakun ñuqanchis ukhumanta? Tukuy huchallikurqanchis, tukuy huchasapas karqanchis. Jinapis Bibliapiqa sumaqmantapuni kaypi lluqsin. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Tukuy runa huchallikusqankurayku paykuna Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús wañun huchasninchisrayku. Jesús kunan huchasninchis pampachasqaña kashan Diospaj gracianejta qhasillamanta. Justificasqa kanchis. Manchay k'acha. Ñoqa sapa p'unchay nini, Señor, ñoqa llullakuni, runaj chajramanta manzana mikhuni, juchasniyta pampachay nispa. Jinapis Cristo Jesuspi chay redencionninejta, Diospa gracianejta qhasillamanta mana imata qospa, mayma ruwaspa, Señor juchasninchista llimphuchananpaj saqerqa Jesús wañunanta. Cristo Jesusnejta cheqan runasta saqewanchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqanchis Jesusnejta justificasqa kanchis. Runa masis qankuna juchasapaschu kankichis? Manaña juchasapaschu kankichis. Runas nisanku juchayoj kasqankuta mana humildechu kashan. Diospa palabran contranpi kashan chayqa Dios justo kasqanchista niwanchis. Imaraykutaj ñoqanchis ninchis juchasapa kasqanchista? Qhatinanchis tiyan Diospa palabranta cheqatapuni. Diospa palabran nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Dios niwanchis cheqan runa kasqanchista. Dios niwanchis manaña juchasninchis kasqanchista. Askha juchasniy tiyan, pero Dios niwan manaña juchasniy kasqanta, cheqatapuni mana juchasniy kañachu. Cheqapuni chari, pastor Oxupar nin justo kasqanchista, chayqa jatun ch'ampa kama, pero Dios niwanchis justo kasqanchista, cheqapuni justos kanchis. Amén. Chay p'unchaymantapacha ñoqa nerqani juchasapa kasqayta, ñoqaqa justos kasqanchista nerqani. Jatunmanta Señorpa ñawpaqenpi graciasta qoni. Ñoqanchis ninchis justo kasqanchista, Espíritu Santo chayamun sonqonchisman. Ñoqa ñawpajta nej kani juchasapa kasqayta, ah, ñoqa yachaqani juchasapa kasqayta, ñoqa nini juchayoj kasqayta. Kunanqa cheqan runa kani, cheqan runa kani. Imaynamanta cheqan runa kaymanri? Nichu juchallikorqani? Imaynamanta Imaynamantá justo kayman? Ñoqa juchasapa kani. Ah, Bibliapi niwan, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa kaypi nisawanchis Señor Jesús wañun crucificasqa juchasninchisrayku. Chay ratopi juchasninchis tukukapun. Tukuy castigo ñoqanchispaj karqa chayta Jesús jap'in. Amén. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Kaypi sumajmantapuni sut'ita niwanchis. Ashkhas risanku iglesiaman, Señor juchasapa kani nisanku. Jinamanta insultasanku Jesusta. Señor Jesusqa niyta ni nichu mayllayatin juchasniyta cruzpi qhasipajchu wañun? Jaqay runaqa t'unasqa kanan tiyan. Dios niwanchis justo kasqanchista, chayrayku ñoqanchis cheqan runa kasqanchista ninanchis tiyan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Jinata Bibliapi niwanchis. Mana ñoqanchis mana juchallikunchischu, mana ñoqanchisqa mana llullakunchischu, juchallikunchis saqra imasta ruwanchis. Juch'i kasajtiy jina karqa, jinapi uj p'unchay Bibliata qhawarispa redencionejta Cristo Jesuspi juchasneyqa yurajchasqa kasan astawan yuraj rit'imanta. Qankuna juchasniykichista pampachan. Tukuy juchasninchista pampachan. Mana kanchu necesidad ni tapurinallapajpis. Mana kanchu necesidad yuyarinallapajpis. Qankuna juchasniykichista, qankuna juchasniykichisqa pampachasqaña kashan. Mana yuyakunñachu astawan. Millay runas paykuna jina wajyasunkichis. Juchasniykichista pampachan. Juchasniykichista pampachan. Manaña yuyakunchu. Manaña yuyakunchu juchasniykichismanta. Mana kanchu necesidad yuyarikunapaj imarayku juchasniykichista pampachanña. Ñuqanchisqa mana imatapis ruwanchischu. Señor Jesucristo wañun juchasninchisrayku. Jinamanta juchasninchista pampachan, paytaj tukuy castigota jap'in ñuqanchispaj kanan karqa. Tukuy juchasninchista q'ipirikun jinata pampachan, chaypi creenanchis tiyan. Humilde kayqa ujnin juchayuq kasqanta humildechu kanman chiqatapuni payqa infierno ukhuman rinqa. Señor nin chiqan runa kasqanchista, pero uj juchayuq kasqanta Diospaj contranpi kashan, chayrayku maldecisqa kanqa. Kunanpis ujnin juchayuq kasqanta mana yacharqanichu Bibliata. Jinapis Señor Jesús wañun juchasninchisrayku chiqapuni mana juchasninchis kanchu, juchasninchis pampachasqaña kashan. Kunamantapacha ñuqa chaypi creesaj, chayrayku Señor Jesús cruzpi wañuspa kunan Bibliapi nin jinata chayqa jinata creenanchis tiyan. Ñuqanchis mana jatun yuyayniyuqchu kanchis, mana jina creesun chayqa infiernoman risun chiqatapuni. Bibliata ñawirinchis chayqa Señor Jesús wañun cruzpi juchasninchisrayku chiqatapuni. Juchasninchisrayku pay wañun crucificasqa. Jinata uj takin. Mana juchasninchista ni qullqinejta ni qurinejta tarinchischu chayqa chinkarin. Tata Dios Santo nejta Cordero nejta ñuqanchis taripanchis redencionta. Tukuy kay graciata jap'iychis mana ujpis qhipakuchunchu. Redención, redención, Señor Jesús pampachan juchasniyta. Aleluya, tukuy khuska takirisun. Yawarninejta taripanchis redencionta. Qankuna ukhupi pitaq kaypi kanchu pispis juchayuq kasqanta amaña jinata niychischu. Imaraykuchus Señor Jesuspaj yawarnin pampachan tukuy juchasninchista. Himnopitaq nin chay juchasqa pampachasqaña kasan yawarnejta. Chaytachus encargawasunman karqa chayqa uj desastre kanman. Ñuqa ñak'ayta ñuqa 10%, 20% mana allinchu chay runas kasan. Señor Jesús chiqatapuni mayllasqa kasan. Jesús jinata niwanchis justo kasqanchista. Uj nisan juchayuq kasqanta. Infiernoman rinan karqa jinapi Jesusqa imaynamantataq niman askha juchasniy tiyan mana yupaytapis atinichu ni yuyakuy atinichu. Jinapis nin Bibliapi tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Dios niwan chiqan runa kasqayta imaynamantataq juchasapa kani nispa niyman mana allinchu kasan. Tukuy qankuna juchayuq kasqaykichista nirqankichis arí, juchayuqchu kankichis manaña. Señor Jesús chiqatapuni nin pay wañun juchasninchisrayku cruzpi tukuy castigota pay jap'in. Kunanpis manaña kanchu ima ruwana jucharayku. Jinamanta jasa chiqatapuni payqa mayllawanchis llimphuchawanchis. Oray ayunay mana chay juchasninchista pampachanchu, mana chayqa Jesuspa llawanin juchasninchista pampachan. Pay cruzpi wañuspa tukuy juchasninchista pampachan. Amén. Runa masis, imapi ñuqanchik creenchis? Señor Jesuspa llawarninpi llawarninejta tukuy juchasninchis llimphuchasqa kasan. Astawan yuraj rit'imanta saqewanchis. Chay kashan Jesuspi creeyqa. Ñuqapis juch'uymantapacha rej kani campoman, rini runaspaj kakinta mikhoj, manzanata runaspata, runa masniywan jinata ñuqa phullaykachaj suwaj kani, jinamanta ñuqa ashkha kutita ruwarqani. Iglesiaman rispari juchasniy pampachasqa kananmanta mañakoj kani. Jinapis Bibliata ñawirispa Génesis, Éxodo uj kuti, iskay kuti ñawirej kani, kinsa kuti ñawirej kani, phisqa kuti ñawirej kani, chunka kuti ñawirej kani. Tukuy juchasniy pampachasqaña kasqa. Llawarninejta redencionta ñuqa taripani. Ñuqaqa chay castigo ñuqapaj kanan karqa, Dios Jesusman q'epiricherqa. Jesustaj crucificasqa wañuspa tukuy castigo ñuqapaj kanan karqa. Chay gracia nejta qhasillamanta ñuqaqa justificasqa kani. Amén. Ari. Ari, juchasapa kani neyqa chay kasan Jesuspaj wañunin qhasipaj kasqanta. Mana chayqa humilde kaychu kasan. Señor Jesús llawarin nejta juchamanta kacharichisqa kanchis. Mana ñuqanchis rantisqachu kanchis ni quriwan ni qullqiwan chayqa chinkarin. Ñuqanchis rantisqa kanchis Señor Jesuspaj llawarnin nejta. Cordero, Diospaj Cordero nejta, llawarnin nejta ñuqanchis juchamanta kacharichisqa kanchis. Kacharichisqa, kacharichisqa. Señor Jesús juchasniyta pampachan. Aleluya. Khuska takinanchis. Llawarnin nejta taripanchis juchamanta kacharichisqa kanchis. Kunanqa graciasta qonchis Señor Jesús wañun ñuqanchis nejta glorificanchis, takinchis, glorificaspa. Chaymanta hawapi ima imapis kañachu ruwanapaj. Ñuqa huch'uy kasajtiy, chunka kurajniyuq watayuq kasajtiy, chay jucharayku maqanakupi sunquy kasarqa. Uj t'ukurima ima juchata jina wawa ruwanmanri? Phullakayku tutayanankama, tutayaykojtintaj campoman rej kayku, manzanasta, kunankama ñuqa chayta yuyakuni. Wakin kuti chaypi sacapuntas karqa, ñuqaykutaj manzana chajraman rej kayku, chaypi perqanpis khiskayoj kaj, chayta khuchuraspa urqhoj kayku. Chay tamañuypaj jina karqa. Uj kuti suwaytawan lluqsinayku karqa, suwaytawantaj ma tariqchu kayku. Ñuqayku urqhoj kayku khuchuspa, chanta lugarninman churaj kayku, casi taripachikoj kayku. Allin kaspa jinarqayku. Allin ruway munaj kani, pero ma ruway aterqanichu, sajra imaslla ruwaj kani. Wajkunata allin rej ñuqa celos sientej kani chaynata. Diospa hatun munaynin kacharichiwan juchamanta salvacionta qowan. Y manchay hatunmanta ñuqa graciasta qoni. Kunan kutipi ashka p'unchayta ñuqa predicasarqani palabrata, manchay graciasta qoni Señorman. Cultumanta lluqsinay tiyan waj llaqtasman campañata ruwaj. Diosta alabani. Señor Jesuslla kapuwanchis, ñoqanchis Señor Jesusllata qhaway atinchis. Señor Jesuspi creespa, apoyakuspa paypi, Dios ñoqanchis chawpipi kawsaspa llank'an. Manchay gracias qonchis chayrayku. Kunan paqarinpi tukuy qankuna kaypi kasankichis, tukuy t'ukuyniykichis qankunajta saqeychis wajnejman. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chantá nillantaj, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Señor graciannejta qhasillamanta juchasninchis pampachasqa mayllasqa kashan. Ñoqanchistaj justificasqa kanchis. Manchay k'acha manchay jatun kay kashan. Justificasqa kanchis Señor Jesús llawarninnejta. Kayqa jasa. Kay suyu junt'a tukuy cristianos nisanku kay pachapi juchayoj kasqankuta. Juchayoj kani nisun chayqa qhasipaschu Jesús wañuman karqa cruzpi? Cheqatapuni kayqa mana humilde kaychu kashan. Ñoqanchis millay juchasapas kanchis. Kunanqa justos kanchis. Arí, justos karqanchis. Chayta ninanchis tiyan cheqatapuni. Señor Jesús llawarninata juchasninchis pampachasqa kashan. Chay llawarnejta chay llawarnejta redencionta taripanchis. Dios ñoqanchista munakuwarqanchis. Chantapis juchamanta kacharichiwanchis y mosoj kawsayta qowanchis. Chantapis Señor Jesusta kachamun. Jesusqa mana qhasillapajchu wañun. Mana chayqa juchasninchisrayku payqa wañun. 2000 watasña pasarpayan. Chay Jesús, Señor Jesús llawarninta t'aqan. Chay llawar mayllawanchis, chayrayku ñoqanchisqa justificasqa kanchis, chayrayku juchasmanta kacharichisqa kanchis. Dios niwanchis juchamanta kacharichisqaña kasqanchista, ¿entiendenkichischu? Chay chhika t'ukuykunas kapusunkichis, pero wajnaman choqaychis. Ari, askha kutita juchallikurqanchis, wajkunatapis ch'awkiyanchis, chayrayku ñuqanchis t'unasqa kananchis karqa. Señor Jesuspa llawarninejta tukuy castigo ñuqanchispa kanan karqa, Jesús jap'in chay castigota y jinapi juchasninchis tukukapun. Santificasqa kanchis, justificasqa kanchis, cheqatapuni mayllasqa kanchis. Bibliapi jinata niwanchis, munasqas Bibliata ñawirispa pisimanta pisi kayta sumaj rejsispa qankunaj muyuyniykichispi runas aylluykichis sut'itapuni kayta paykunaman niychis. Señor Jesusqa wañun juchasninchisrayku chay wañuywantaj cheqatapuni mana qhasipajchu kashan. Mana chayta paykuna entiendenqanku chayqa Bibliata kichariychis pisimanta pisi ñawirispa niychis juchasninkurayku wañusqanta llawarninta t'aqaspa jinata qankuna ninkichis chayqa chay palabrata uyarispa waj runas creenqanku juchasninku pampachasqa kasqankumanta. Manchay k'acha kay kashan jinamanta waj suyusman rispa campañasta ruwaj juchasninchis pampachasqaña kashan Diosman graciasta qoni jinamanta kawsayta qowan jina kawsasani kunankama. Kunanqa juchallikunchis kanpis manaña juchajchu kanchis imarayku chay juchasqa chay castigo ñoqanchispa kanan karqa Jesús jap'in ñoqanchisrayku creenkichischu chaypi kunanqa qankunaj familiaykichis mana pipis nichunchu juchayoj kasqanta pichu juchayoj kasqanta nin chayqa ma allinchu kasqa arí juchallikunchis pero Señor Jesús cruzpi llawarninwan mayllawanchis chayta entiendenqanku chay manchay bendecisqa kawsay kanqa askhapachi qoykichis.